Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 15 tarík Me 2025, bicíbbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Amerikar torfóttun Rohingyalla soil diyé foóñsai Bangladecót. Arkan raijjot zadde dabi ókkol sek gorér Mog bagi. Amerikar torfóttun Saudi Arobore bisibó hoiyé mal. Cóto cóorot militarir hámla decíttar mot. Mondu cóorot hát bung fúçiyóre decíttar lustan. Hóboror tofsil. 2016-2017 máde Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkolore Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai, jinosaid gorónor zoriya 12 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé Rohingya ókkololla buliyóre US Amerikar torfóttun soil ókkol modot gorí zaibou hoiyóre Dhakar máde asé dé US or embaisidoror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú becá-becí soil, tel, dana wegera yó Bangladecór zobinor uore Rohingyalla foóñiccé dé yíanoré yó Amerikar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú lamba thaim foijjonto kemot asé dé Rohingya ókkololla buli hár thaimor máde Amerikar torfóttun modot gorí zaibou dé yíanoré yó Amerikar embaisidoror torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Bangladecór elahat asé dé WFP r ofis ókkolor hálhaliyotor babote yó US or torfóttun tadarat gorí zadde yíanoré yó US embaisidoror torfóttun elan gorí aiccé. Yían óiye dé US riport. Arkan raijjor máde Bangladecóttun uddú Indiyar zobinottún dabai ocút zinnín Arkan raijjor máde góler iín attú nokoli forer hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú ehónor thaimor máde sek fis ókkolor máde Mog bagiye dabai iínoré cek gorédde yíanoré yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ar hána fina addú dabai ocút ókkol zinnín baár dec ókkolottún Arkanot góler iín bicícca attú nokoli dabai góler iín añárattú tadarat gorí saá forer, noóile decítte háiyoré lustanot foóñsibou hoiyóre báfa sinta goríya dikkén goríyoré Mog bagi ókkole elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Becá-becí Arkanor kissú biyari ókkol, duainna ókkole, dabai wala ókkole dabai lodde bicí attú iínoré tadarat gorí bála fadde óile taráre kissú nogoríbou, ar attú nokoli dabai fadde óile iínoré tíng goríbou hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye dé Mog bagi riport. Amerikar President Donald Trump Saudi Arobiyar zobinor uore sófor gorí aiccé dé íba máde Saudi Arobiyar Prime Minister Mohammed bin Salman loiyóre Saudi Arobiyar raza rajdán Riyad cóor hoóde yíanor máde boiçókot mocra gorí aiccé dé íba máde Saudi Arobiyaye US ottún hás átiyar ókkol kinibóu hoiyé dé yíanoré Amerikar torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Aró oinno báfa sintar babote yó boiçókot mocra gorí aiccé. Yían óiye dé Western News riport. Arkan raijjo cóto cóorot militariye hámla gorí aiccé dé íba máde decítta maiyafua uggúar moot óiye dé yíanoré cóto cóorottún elan goríyoré aiccé. 13 tarikor 3:30 baijjé dé thaimor máde becá hámla uggúa gorí aiccé dé yíanor zoriya decíttar moot óiye dé hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé AB News riport. Mondu elahat decítta ókkol din din becá perecanit fori zargói dé yíanoré Mondu elahattún elan gorí aiccé dé yíanottú Arkanor Mondu elahar Micíku hoiyóre fara asé dé yíanot duizon eskuilla fuaindór moot óiyoré duizon gáil óiye dé yíanoré yó Mogor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú moot óiye dé tará hát bung dóronor zoriya bung ín fúçiyoré moijjé dé hoiyóre yó elan goijjé dé yíanottú kissú fuainde am síribálla giyé dé thaimot uddú ar kissú fuainde moris síribálla giyé dé thaimot máde hát bungor cíkar óiyoré moot óiye dé hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye dé AB News riport. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.